tú a bheith ar ais linn agus an-bhródúil asat Donncha. Mar atá muid le Dessie, bhí, d'fhreastail Dessie ar Ghaelscoil Ultain, bhí sé ar cheann de na chéad daltaí i nGaelscoil Ultain i 1987. Chuaigh mise chuig teach a mháthar agus bhí sí amuigh idir ag blí gcomhair nó ag blí dó tráthnóna Domhnaigh agus mé ag cur ceist uirthi a cuid páistí a chur chun na Gaelscoile. D'fhan Dessie dílis don Ghaeilge ó shin. Bhí sé faoi agallamh ar Raidió na Gaeltachta roinnt uaireanta agus fiú chuaigh siad isteach, lucht TG4, ag a áit oibre agus chuir siad agallamh air fa choinne seó spóirt le Dara Ó Cinnéide. So, tá muid iontach sásta go bhfuil Dessie agus le deacracht tá Dessie anseo mar go bhfuil sé ar a choláiste thíos i Luimneach faoi láthair. So b'fhéidir go dtiocfaidh Dessie aníos le Corn na Sinsear agus déarfaidh sé cúpla focal linn. So, cuirigí fáilte roimh Dessie Nolan. So, abair linn cad é a bhí sé cosúil leis, Dessie? Bhí sé go hiontach an corn a bhaint tar éis 25 bliain. Rud éigin deas, rud éigin deas don chontae. Tá daoine ábalta dul thart an tír anois, caint faoi Muineachán agus caint faoin peil anois. Ní raibh tusa ag imirt leofa 25 bliain ó shin, an raibh? Ní raibh. Ach tá tú fada go maith leofa. Cá fhad atá tú ar fhoireann na contae? 10 bliana anois. Thosaigh mé, thosaigh mé. 6 mhí ó shin agus bhí mé ag imirt le Damien, thosaigh mé ag imirt le Damien Freeman agus John Paul agus peileadóirí mar sin. Is dóigh go bhfuil truaí agat do mhacasamhail John Paul agus Damien Freeman agus Dermot McCarthy agus daoine nár bhlais an bua seo. Yeah, sin ceart ach sin na chéad daoine a bhí mé ag smaoineamh tar éis an cluiche, like chonaic mé Damien agus John Paul tar éis an cluiche agus No, bhí mé giota beag brónach faoi but just bhí na beirt bhí siad iontach sásta go bhfuair Muineachán an corn an lá sin. Cad é a tharla do Conor McMahon, nó cad é a tharla duitse ag leath ama le Martin Penrose? Ní chuirfimid ceist ort a rá linn cad a dúirt tusa leis. An cluiche an-chrua a bhí ansin, nó raibh sé an-difriúil ó Chraobh Uladh, an cluiche ansin in éadan Thír Eoghain sa chraobh? sa chluiche ceathrú ceannais. Níl 's agam cad a tharla leath ama so rinne mé dearmad faoi sin. Ní dhearna Martin Penrose dearmad. No, tá sé i gcónaí cluiche iontach deacair idir Tír Eoghain agus Muineachán. Amanta ní bhíonn siad ró-deas but just caithfidh tú lean ar aghaidh leis sin nó idir Dún na nGall nuair a bhuaigh muid Roinn 3 tús an bhliain chuir sin iontach muinín dúinn. le lean ar aghaidh leis an Craobh Uladh so bhí sin sin iontach maith agus then nuair tháinig an cluiche ar Páirc an Chrócaigh idir Tyrone bhí fhios agam bhí sí an-tábhachtach le peileadóirí cosúil le Seán Cavanagh agus Martin Penrose le coinneáil súil air ach d'imir Seán Cavanagh iontach maith an lá sin agus an rud a tharla An mbeifeá chomh dian air is a bhí Brolly air agus an foul sin a rinne sé ar Conor McManus, an mbeifeá chomh dian sin ar Seán Cavanagh? Is a bhí Joe Brolly, bhí sé an-chruaidh air agus géar air ar an teilifís. Cad a cheapann tusa de sin? Ná bhí an ceart ag Joe. Cad é a tharla do Dhún na nGall i gCraobh Uladh, an measann tú? Now tá 's agam go raibh Muineachán iontach go deo maith, b'fhéidir nár lig siad do Dhún na nGall imirt, ach bhfuil míniú ar bith agatsa cad é a tharla do Dhún na nGall? Bhí Dún na nGall dul le leathbhliain, bhuaigh siad an Chraobh Uladh leathbhliain agus then bhuaigh siad an All Ireland so bhí sin sin iontach crua ar Dún na nGall ag lean ar aghaidh ag lean ar aghaidh leis an traenáil agus bhí siad ag traenáil ag sé nó 5 bhliain sa seachtain sin so Níl sé éasca le sin le lean ar aghaidh gach bliain so you know b'fhéidir briseadh briseadh beag ag Dún na nGall agus beidh siad ar ais but ceapaim sílim go bhfuil Muineachán ar ais arís so caithfidh muid lean ar aghaidh. Cé mhéad pointe a scóráil tusa i gCraobh Uladh? Bhuel dúirt dúirt ceapaim scór mé dhá phointe but daoine dúirt daoine scór mé pointe amháin but ceapaim tá mise ag abair yeah. Cé a bhí mar imreoir an chluiche sin arís? Cé fuair imreoir an chluiche i gCraobh Uladh? Kieran Hughes as an mBun. Ach is iomaí duine, agus bhí sé ráite ar an teilifís, gurb é Dessie Nolan imreoir an chluiche sin. Sílim go raibh, b'fhéidir, ceann de na cluichí ab fhearr agat i do shaol i gCraobh Uladh. An raibh sin ceart? B'fhéidir go bhfuil tú ró-modest le sin a rá linn. No, no, ach ceapaim bhí sé Paddy Bradley, sin an duine nach bhfuil na bhuaigh an imreoir an chluiche. Bhuel, ba bheag nach raibh sé ag Dessie. Tá muid an-bhródúil as agus go bhfuil baint aige leis an scoil agus bheirimid bualadh bos maith dó arís. Comhghairdeas leis.